Ri uq'axixik ri k'otow chi'aj pa ri K'iche' tzij. Ri K'iche' Mayab' Cholchi' kutaqej ri taqanik 6-2014 rech uq'axixik ri k'otow chi'aj pa uwi' utz'ib'axik xuquje' utzijob'exik ri mayab' taq tzijob'al. Rumal k'u la' pacha kaqil pa wi jalajoj taq wachib'al ri', le qajil qatz'aqat xepeloq chech utz'onixik ri k'otow chi'aj pa K'iche' tzij. We ri k'otow chi'aj xq'axix pa ri K'iche' Populja, rachoch ri K'iche' Mayab' Cholchi', kriqitaj pa ri urox atinab' uq'ab' tinamit Q'umarkaj, tinamit K'iche'. Pa ri ik' enero 2020, xuq'axij juq'o' lajk'al jumuch' waqlajuj k'otow chi'aj kuk' ri qawinaq rech ri jalajoj taq tinamit. Ri k'otow chi'aj chi kech ri qawinaq nab'e xeq'axix pa ri tz'ib'anem, k'atek'uri' pa ri ch'awem. Rech k'u jela' ri qawinaq xketa'maj janik'pa' ri kino'jib'al pa uwi' utz'ib'axik xuquje' utzijob'exik ri K'iche' tzij. Ri k'otow chi'aj ojer wa' kaq'axix kuk' keb' oxib' qawinaq, are k'u pa taq we q'ij kamik e sib'alaj e k'i ri qawinaq kitz'ono xa rumal chi k'o jalajoj taq taqanik pa uwi' ukojik, uyek uq'ij, uyakik uwach xuquje' ujab'uxik ri qatzij K'iche' pa jalajoj taq wokaj. Xuquje' are wa' jun chi kech ri chak patan kub'an ri K'iche' Mayab' Cholchi', raqan uq'ab' ri Mayab' Cholchi' rech Paxil Kayala'. Ri tajin ktala che chqech mer jas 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 upetik u jas che oj k'o waral we in chi' xinb'an graduar che maestra runojel junab' we k'o posibilidad rech evaluación lingüística wachanim rox mul chik kinpe pa wa ja chi' kinwila' jas jas ri weta'm che ri qatzij xuquje' k'o jun k'o jun taqanik petnaq chiqawach xa k'u rumal la' ri inpetnaq y kinwilo jas La tajin kinweta'maj, tajin k'o kintz'aqoj, jas ri rajawxiik chwe kweta'maj, xuquje' chi' xqesaj jun diplomado chi' pa wa chi' entonces si k'o k'o taq qeta'm qab'ij taj ke ronojel qeta'm si k'olik y si k'o patan también xuquje' también sib'alaj rajawxiik uj qaqeta'maj jas jas ri kaqaj chike taq ri alxiik e petnaq ri kuwaj in qak'utu jas nim jas upatan ri qatzij. Qatzij qeta'm sib'alaj nim upetik, are la' wa chanim rii' xinpetik k'o patan chuwe ri k'otb'al chi'aj.